Национализм ӕмӕ ксенофобиимӕ баст цаутӕ республикӕйы ма руадзыныл дзырдтой ахуырадон семинары Дзӕуджыхъӕуы. Уый фӕдыл профилактикон мадзӕлттӕ республикӕйы аразынц ӕххӕстгӕнӕн хицауады кусджытӕн. Семинары ма архайдтой бынӕттон хиуынаффӕйад, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ. Мадзаларазджытӕ, национ ахастыты фӕдыл министрад. Семинары сӕйраг хӕс кусджыты профессионалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ практикӕ. Семинары программӕйы лекцитӕ, практикон ахуыртӕ, видеороликты презентаци. Арӕзт цӕуынц уымӕн, ӕмӕ адӕмимӕ чи кусы, кӕстӕртимӕ чи кусы, уыцы бӕрнон кусджытӕ хъуамӕ сӕ куыст нывыл зоной, уӕлдайдӕр ахӕм темӕйы. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ аразӕм семинартӕ, цӕмӕй сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕр уой, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр ӕмӕ арфдӕр уой. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы нӕ кӕстӕрты экстремизм, терроризм, ксенофобия бахъахъхъӕнын у ахсджиаг фарста. Ӕмӕ нӕ министрад ӕрвылбон уыцы фарстатыл кусы.